رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام. باب سجود السهو وغيره من سجود التلاوة والشكر. Lenki, o ga girindana noqu be ya, ken ni alhamdulillah, o da darsu kamendin kita lenki. Bulughul Marami jonŋo ga da darsunu benu dabara kamma lenki ni kamandiɲe. Tige ŋa Allah da arna su timmenno ndo da. O ga girindana noqu be ken ni من شك, yemme be ga na sikka. ولم يترجح عنده شيء, honne su ma jitandi a ne an xawana mani dabari. وعن أبي سعيد الخدري, nan buga Abi Sa'id maxa Khudrin ke ga ni mana i kompo laxe, ke ɲa ni Bani Khudra. رضي الله عنه, Allah ga na duŋe baka Abu Sa'id maxa. قال, Abu Sa'id ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allah faren ti tiganden do kisen ŋa faren kamma. إذا شك أحدكم, gella xa du banan be ga na sikka, في صلاته, i sallen di. فلم يدر, a kaman ma tuyi, كم صلى, mani me xa ga na ga da salli. أثلاثا, yala a raka ŋu sikki a da ken ɲa salli, أم أربعا, walla aha, a raka ŋu naxati a da ken ɲa salli. Sikka la an taxa tu. Ke faren ti bangandana ya. فليطرح الشك, a kaman ŋa a na sikka ke a na ken cedi. Sahih. Ke faren ti a na sikka ke a na sedi. وليبن, a nan coni, على ما, hon kamma, استيقن, ho ke be a ga da ken danxanaxu. ثم يسجد, saga ken palla wa sujudini, سجدتين, sujudi hilliya, قبل أن يسلم, sado a ga salamu ŋalla. فإن كان, gella ga na ɲi, صلى, a ga salli, خمسا, a raka ŋu karagi a yi, شفعن, ken na ɲa shafi ŋa, له, a danŋa ni, ken na ɲa shafi ŋa, له, a danŋa ni, صلاته, a sallen ŋa. Gella ga na ga da jidinde ɲa ga da karago a salli, idan sujudu ke a ɲaana danŋa ni mani, a ɲaana danŋa ni shafi ya sallen ŋa. Sahih. السجدتان ka ga ti شفعن mana السجدتان. Sujudu ku hilli wa ɲaŋondindina danŋa ni a sallen ŋa, a wa ɲaana shafi ŋa, shafi ni kannan xaxay, ke be ga heti joniya. Sahih. Kanjonde heti yere de. Warni an ŋa hoho mukanon, konnanon xaxa ŋa langi muku xaxa. شفعن, sujudu ku illa kanjon wallina salle ke kanjon. من قال لهم هذا؟ Ha? Konda ke koni danŋa ni. شفعن, sujudu ku hilli wa ɲaana shafi ŋa, له, a danŋa ni, صلاته, a sallen ŋa. Sahih. Mana sujudu ku hilli wa salle ke ɲaana danŋa ni mani ya shafi ŋa. Sahih. وإن كان, gella ga na ɲi, صلى, ga salli, تماما, timmen ɲa ga da naxatu a salla timmanten ŋa. كانتا, sujudu ku hilli wa ɲaana, ترغيما, الرغام, a ni kannan xaxay, التراب, sejura. I wa tini Arabun xannen di, رغم أنف, a nuxunnen tirinkisi sende, mana a loxe. الذل والهوان. I nda laha konna Arabun xannen nanti a loxe, Allah xo se wa tini رغم أنف. Mana, seren ŋa, an daren ŋa na ɲi, an ga daronden da, an nuxunne xoni nta tirinkisini sendi. An daga seren ŋi kanda, dan jimindi, nan nuxunnun paga sen ŋa, dan daro ma dan loxa. Idan, loxonden ken paɲa he. Sahih. Awa an ga na seren bari xa ga da, aya nuxunnun na lono sendi. Nxa ken be ga kammun da, an ken nuxunnen ta sendi. Idan, na mana ni kannan xaxay, كناية, ken ni toxorawanganne ɲa Arabun xannen di, عن إذلاله وإهانته, bakka a loxonden maxa. Sahih. I wa tini ragma anfuh, a nuxunnen ŋa ken tirinkisi sendi. Amma ragamu ni kannan xaxa, atturabu, ken ni sejoroɲe. Sahih. Inda ti ragma anfa mana al-ilsaqu, mana a nuxunnen ŋa ken tirinkisi sendi, mana a betexe sendi. Sahih. Kanata sujudu ku illa ɲana targhiman, nuxun tirinkisadeya. Sahih. Ke ga n xotanda sujudu ku illa ɲana loxontahoya li shaytan, ku ŋa ɲana loxoya shaytani dangani. Alla ga na i wa ɲana nuxun tirinkiseya shaytani dangani, ke an pawlanta. Alla ga nta ke targhiman li shaytan, ku ŋa ɲana loxontaxu shaytani dangani. Sahih. Walakin nuxun tirinkise o ku xaramoxonu, wafaqahullah, at-tubiyun, ku ɲantini a nuxunnen tirinkisi sendi. Sahih. Amma o ku me banŋe, o ku nta nuxun tirinkise koni. Sahih. O ku o tini a nuxunnun buri sendiya. A nuxunnun buri sendi. Mogu son kan xannen feti ke ɲogu banŋe. Mana a nuxunnun buri sendi. Makke a hete. Walla a nuxunnun betexe sendi. O ku banŋen xawa ke a koni. Amma at-tubiyun ku ɲantini a nuxunnen tirinkisi sendi. Sahih. Walakin i su ni mana bane ɲe. Kudo konda koni kangana mu kanna maxati foti ani su ni ma, i su mana ni kanna xaxa sella nuxunnen. Bakki a heti, i su ma a nuxunnen tirinkisi sendi, a nuxunnen betexe sendi, a nuxunnun buri sendi, ke su ka humanten ni mana bane ɲe. Sahih. Rawahu Muslim, Muslimu da hilla. Idan, yere hay sehene kannan xaxa kamma. Sere an ga na sikkan callendi, suguba ɲani, arakan pillandi ɲani, ma sikkandi ɲani. Homa jitandan maxa, a ɲa kannan xaxaya. Afwan, suguba ɲani an cikka, arakan pana ɲani walla arakan pillandi ɲani. Ho ga ma jitandan maxa, a ɲa maniya, a ɲa arakan pana ŋa qabla wan kam, an kamma. Huturo ɲani an cikka. Arakan pillandi ɲani ma sikkandi ɲani, homa jitandan maxa soni dankanaxun kamma ke ŋani holoxenŋa. A ɲa arakan pillandi ŋa, an ga na dugutan callenŋa qabla wanŋa. Salli hana laxasara saxuho an cikka, arakan cikkandi ɲani ma naxatandi ɲani, homa jitandan maxa a ɲa sikkandi ŋa qabla wanŋa. Warni an ga sikkata ho ga ma jitandan maxa, a ɲa holoxenŋa qabla ŋa. Sahih, ken qaida ɲa maxa noxun ca, an ga sikka, homa jitandan maxa, a ɲa holoxenŋa qabla wanŋa. Sahih. Idan ŋa jiki kene ɲeni. N cikka nda ke a ɲa ma ke ɲa. Dankanaxun ni kannan xaxa ma ɲa, a ɲa ke ŋa qabla wanŋa. Inta. Sahih. Warni reqe farenti, falyatrahi shakka. Lesilini falyatrah, ɲa sukunu ŋa, amma sukunu nun pilliranta gemme arabun xannen di, ke ɲeni haw ke ga ɲa kasra ŋa. Ke farenta na sikkance di, walyabni, a nan coni, ala ma, hon kamma, istayqana, a ga da ken dankanaxu. A da kannan xa dankanaxu, al aqal, holoxe. Sahih. Ho ga ma jitandan maxa, ke be ga ni dankanaxu ŋa, a ɲa ke ŋa dankanaxun ni kannan xaxay, al aqal, holoxe. An ga na ɲa holoxe ŋa, thumma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima. Ken palla kama ŋa sujudu, sujudu hilla sada ga salamu ŋalla. Idan qabla salam, a wa ken dabarni, ho ha ga sikka, ho ma jitanda maxa, a ɲa holoxe ŋa, walla nda ke ɲa mimma ɲa, a ɲa nan tamma ɲa, a salle lagaru ŋa qabla wanŋa, sujudu hilli. Ŋa jiki hame kitade. Ha? Ken ta hatajini tampeya. Yere ke faren pay ga da ko sujudu ku hillin na hangani kebeya. Ho hana, gella ga na ɲi a kama ŋa ga da ho jidi salle ke ya. Misale di, a da salle a na ɲa karagoya. Sasa sujudu ku hilli wa salle ke ɲaana maniya. A wa salle ke bakka jonaxun di. Warna nday karaga joni, a ɲaana kannan xaxa, a ɲaana joni mbalinŋa. Sujudu ku hilli be ha kene ke xefaren ti, wa sallen bakka jonaxun di, yani wa rakantin manten palasi ŋuttu. Sahih. I wa bakka jonaxun di, wa mani ɲaana, i wa a rakantin manten palasi ŋuttu. الأمير الصنعاني ti، صيرناها شفعا لأن السجدتين قامتا مقام ركعة. I wa salle ke lagarindini, na ɲa joni ga n ke ŋa, warni sujudu ku hilli, i sigi a rakanŋen cigiranɲe. Sahih, sujudu ku hilli a sikkere kannan xaxa a rakanŋen cigiranɲe. Amma nan peti nanti salle noxuncu sujudu hilli a rakanŋe sigira sorono de. Yere sujudu ku hilli wa sikki kannan xa yere a rakanŋen cigiranŋa. Gella gana ngana ho a jidan calle ke su, a ga ɲa joni ɲa sujudu ku hilli wa sikka a rakanŋen cigiranŋa, i wa bakka jonaxun di, barajen xawanda ŋani warna anga ɲamarti kebe anda ke ɲa dabari. Sujudun pillin na hanan pay kene ke. وإن كان صلى تماما كانتا ترغيما للشيطان. Gella gana ga da salle ke salli timmen xa ga di sasa sujudu ku hilli ma kite hallewa. A da sujudu hilli dabari. Sasa kun sujudu hilli be ha kene ke kun ŋa ɲaana logontaxu shaytane danŋani. Warni konda wisi wasa na sikka la sondomen ŋa salle ke noxon di. Shaytan, Alla da saren kine, kebe ga shaytane logono. Warni, hadamaren men na Alla batu, surtout sujude, ken ga dikki shaytane moxon be honneti. A logontaxun ken paken paɲana ke warna tiniya, kebe ha kene ke i ga nti mama ke sujude dabar. I konto, ken ga shaytane konto ɲa koyi. Warni shaytane ŋannen ni kannan xa, i na n callen bono ndan kittendi. Amma ken callen maxa bonanda n callen curondi, ken ga ɲaana ken maxa maniya. Targhiman, ken ŋa ɲaana dangani logontaxuɲe. Sahih. Nga jikki ku hilli be ha kene ke, ku a gelli sujudu ku hilli na hanpo korkore ŋa, amma fuqahawunu, ku ŋa na gabe konni sujudu ku hilli na han. Amma hadisa ɲa ha kene ra ala mawdi al mizan, nanti na hanyane ɲammor kulli sudi. A gana ɲa nda salle ŋa na ɲi honda jidai, araka sujudu ku hilli sika araka ŋen palasi ŋa araka ŋe ke baka jona gondi. Gella gana ɲi ga ga da, an ga da salle ke timmante ɲa salli, sujudu ku hilli, i nta ɲaana hoy kebe ga ɲaana jidi bononte, a ɲaana mani, i ya ɲaana logontaxu ɲayi shaytanu danŋa. Na jikki hame kitade. Idan bi ikhtisar shadid, sere gana sikka ho ga ma jitandan maxa, soni dankanaxun kamma holoxe, qabla wa ŋa n calle lagaru. Sahih. Amma shafa'na, sujudu ku hilla manindini i wa hillo gankaxu ɲaana. Sahih, mana na hombugu joni gankaxu ndo gana ti hillo gankaxu diga men mana ni kenye. شفعن له صلاته. Sujudu ku hilli wa a salle ke bakka joni gankaxundi a dangani. Salata yere a yani maf'ulun bihi. Sahih. شفعن, nunu kebe hakene ke nunu li inasi kani kannan kaxayi. Fa'ilun. Sahih. Qangatini ضربنا، كتبنا، أكلنا، ذهبنا. Kendi mi xawara. Sahih, ma'ruf, ke tuinten ni qawaidun nahwiyya. Nunul inasi ŋanari yere. Wa hakada, harfe be ga nunu ke kana ga ɲa sukunu ŋa, na koy, nunu ke ni kannan kaxay fa'ilun, nunul inas ke ni kannan kayre fa'ilun yani. Salata maf'ulu bihi mansub. Ŋa jikkiya hame kitade, walla siranu hube ga balle ɲana ke rabu kamma. Na sabu ɲa ŋa yigonu ŋalli شفعن له صلاته, a wi sallen baka joni gan kaxu na ɲa hillo gan kenga kuda kannan kaxa ɲayi. Ku hay ga da kaman ɲa ɲa, a kaman peti gollane yere, sujudu ku hillani gollana ŋa. Ku ɲan ciga ara kangen cigi dingira ŋa. شفعن. Sahih. An ga yigonu kaxa li a sallen ŋa ɲa, a sallen ŋa baka joni gan kaxundi, kun kada sallen ɲa, kannan kaxay fa'ilun ŋa. Make a heti. Idan sallen peti fa'ilu ya, صاحب الصلاة, a ga heti fa'ilun ŋa, kannan ni fa'ilun ŋa nunul inasi ke. Ŋa jiti hame kitade. Gella gane xataw gane Alla ɲampoma. Ma keti. Idan o harno kebe de hame kitadi, on daga. Idan o harno kebe de kenya, حكم من زاد أو شك وترجح عنده أحد الأمرين. Sere be ga na sikka nanti i da jidinden ɲa walla i da naxasinden ɲa. Sahih. Nxa hinu ku hilli du banan be ken jitanda maxa. A sikka i jidindi a mima jidindi, idan hinu ku hilli du banan be jitanda maxa. Naxasinde kanga ken bakkay. Sahih, warni naxasinde ke koni sharhun noxonda, main kolla ŋa yere, sere sikka yale i jidindi a mima jidindi. A ho jitanda maxa an xawana mani dabari. Sahih. وعن ابن مسعود, nambuga Abdullahi maxa, رضي الله عنه, Alla ga na duŋe bakka maxa, قال, Abdullahi ti, صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren calli tiganden do kisen ŋa kamma. فلما سلم, dimma kebe a ga da salamu ŋa ra, قيل له, ko ŋa na ta dangani, يا رسول الله, ya Alla fare. أحدث في الصلاة شيء؟ Yala honne ken ɲa n joŋe sallen di wa? Sahih, Soninkan xanne ɲugo na ti, yala honne ken centi a sallen di wa? Nanta senti xoni. Yala honne ken joŋi sallen noxon di wa? Na sabu ɲa, muxtasaru ɲan Bulughul Marami ŋa, fare alayhi salatu wassalam, a da salli a na ɲa salli kote go, a da salli karagoya. Sahabanun da batu war na hakatin ŋa, a ra ɲaana burun xandella di salla na ŋa i naxatu, a yille na ɲa karago, sahabanun ta kentu. Sahih, i da faren batu alayhi salatu wassalam. I ga ra salamu ŋa ra bira me wota da ŋa ti fare yala ho an joŋe sallen noxon di wa. قال, ke faren ti alayhi salatu wassalam, وما ذاك, manini an dan ken ŋa? قالوا, sahabanun ti, صليت كذا, an da ke fo fulana salli, وكذا, a do ke fo fulana. Idan, ke faren ŋa alayhi salatu wassalam, sahabanun da ka da salli a nan callen ŋa, an da ra kambane ka hayna ɲa karagoy. Yala ho an joŋe sallen noxon do, o ganto ga ɲaana karagoy wa ma aha mani ɲa fare. Ka hayndi, idan sahabanun tirni moxon payi. Ken kota Dhul Yadayni, radiyallahu an Dhul Yadayn. A ti kan moxo, أقصرت الصلاة أو نسيت؟ Yala sallen ŋa i da de honde a mamungo. Yere ga ga di ke ko ŋa na ga di kan moxo, أحدث في الصلاة شيء؟ Yala honne an joŋe sallen do ga kebe ga ma di nan kasowa. Ho kurun ballo sallen di. Amma o ku ganay, a mungo a de, a do xoton taxu. Na, xo an ken be ga sena an ga nta munguno, ko na no an ga nta munguno. Ha? A do xoton taxu, a mungo a de, salle ke mari moxon di de. Ma ga di ya xon dungundi, xo a ken ga ma mungu, a bada ga nta xa munguni wundi xa. Hadamarenme ɲaana kada a ma ŋa mungunu. Ha? Sere ŋa na futunden dabari, ken peti kayfiya, hadamarenme ɲaana a futunden dabarini. Amma wa ko na dangani ti newoye ɲayi. Ma ke a heti. An ta xusanta xa du ɲaana, nke ga ma mungu lenki, ken da ko inti meya. A be ga mungu lenki, ken da ko a naxasi a la. O su naxasinto ay. وخلق الإنسان ضعيفا. Idan o lampunto ɲaana, o ma ɲa sembente. Tunka ɲa kargaranta hina, an ta mungunu. لا يضل ربي ولا ينسى. Amma ku tunka, maxa ɲimme tampinda, an ga ɲa ho hanga mungunu. Ti karsa nta mungunu, gare ɲani. An ga ɲa ho hanga mungunu. Amma mungu ku xoni in pasunta me. Ma ke a he, ho a di kota so a mungunu, ho a di xa, a ra dallana na to xa ma mungunu, nxa wa mungunu xoni hadamarenme ɲa gani, digamen ta ken kam. Idan, sere ŋa na mungu, walla nda futundo ga na tuyinay, bi ibarat, o na ritini kannan xaxa, ti digamo, ti taxasiya, layyina, kubenu moxo moxonten gani. Amma yigonu, ba'dul mutashaddidin, xotondano ku yigonu, subhanallah, an ti noxo i nan xanne ɲa kutunu na hitta. An mungu yere de, an da ke ɲa kunde yere de. Xo a ke ŋa ma mungu salle de abada. Xo ani, xo misidi almami, xo kananke, on xawa, o na digancire ɲa kona da, kota so a ga salli na ga sirono. Kota bana gana mungu ken tun peti hotana ken da hadamaren maxu ɲa koyta. Bakke a heti. Idan ke faren da salla nan calli na ɲa karagoya. Sahabanun da tirni nanti ho an jonge sallen da ti kenni kannan kaga yi tanda karago salli. قال عبد الله بن مسعود ti, فثنى رجليه, warna da ni faren ŋi taxu dingiranga, عليه الصلاة والسلام. Faren di tanun pilla di gusu. Ka handi katta keke fare dumaxa yankayenga. Ken koto dangay Zul Yadayni gara digamen konandugu ta gara sahabanun tirni, أصدق ذو اليدين, yala Zul Yadayni a da tonŋu ɲa koni wa? فأومأوا, i kore, walla riwaya bane, قالوا, i ti yabo a da tonŋu ɲa koni, ke faren da mani ɲa, a xusan taxa telenŋo, na lo misiden nan dagi salliranŋa. Make a he, na araka ŋun pilli salli, na ba, salamu ŋara na bada dabara halle. Yere ga be hakene ke gara ko no kube tanni, aramani ɲa, a di tanun pilli gusu. O ku, almaminu ɲugonano, kunna mundona sabatindi haqendi nanti nta munguna. A, nke ma dunŋe, sallu ku kunti mante ɲeni, ma dunŋe, a suri moxo ɲeni. Ikhwani, an mungo, o tan mungo, an kan maxa xoto yerenga. Ay, ke, nke ke ma dunŋe a de, a ga sagene, nke be gana almami, nke ke nta sagene. Warni kena mundini, nke buga almama o ke a di. Bada ana di mbatte kunda, hari ngana sallen dabari moxo nda, gama tinda ho kahana tinda ho bugay. Sallen li moxo ɲa di, a timmante ɲani. Hanka ɲa hayi lowa mungunu do bada do qablan xibare kenga mene. Almami la kundo horenga he, ana yi bulla kundo horenga. Ikhwani, keni hamin bala ko ɲo dina ke noxondi. Anga mungu i gara kanda tam munga ɲeme. Wallahi nga ko naga da haqiqa nga. Sere su ga da har karangunda na ɲagana nga, an karle umbe ga ngura nga na heniya. Karle umbe nu ga ngura nge karangundini. An karle muɲa dan kanga na hene warni hadamare me ɲana nga. Anga hutukuni wa ko nanda nga na nga sagane do halle karama. Ikhwani, ko hadamare me an ka ɲimana an gana hutuku. A ga toxo ken putuxe kamma hoda hami ke ɲa moxo da an da daga golli texa. Nki gana ko nan danga noxu be an na xusan taxa sage do halle. Hutuxe ɲane. Amanan peti nan tantatu. An ga to an ke ɲane ni kun xaranŋundin xa nene lawa hutuxunu. Sahandano kubenu ga kitaye muman dabarni xalbe nta hutuxunu wa. Hari masibe ga dabarni kota sonta konnere nuska nda ke buɲa masin da ke bonondi. Masinun xa hakene kunga ordinateur nu do ho wanda mbinne. Idan nantin ta mungunu wallinta futundini ken da Allah bana xerexeren tahi. Ordinateur ɲano hotana hotana, mangari ho gaɲi kahini te ordinateur nti lawil mahfuz yeti. O ku horoma. Anna sahana di anna burun kana. Ay ngana sa mo gombe hotana nda ga burun kaga. Walla a hanke nda sa ndenga me azawja ala al hawa anya kanga téléphone nga. Anda sa ndenga me kenda diga me ko kanke kusa anda daga hotana sa. Yala, awa anke latini gellan na ordinateur kitan na lawaran pay taxun noxu be, amma futunde saha ordinateur ni har kota bane. Allah ken konni, nanti har kota bane, an ɲimme a hon cahana, an gana duguta, an gana sagena, da nga, an ɲimme futundu ŋallan kallen da nga surondini, nanti yere may kan kawana ke dabar kundu. Idan an gana mungu, hadamare me ɲana nga mungu, ken nan pa hadamare maxu ɲa timmandini. An ga mungu siga ya mungu, ma ke a he. Amma an ga mungu no an ga balla. An nan xawa sujudina, an bara sujude nga. Nge me a ken ce da misidu ɲugono. Almami na sujude na kita tan sujuda bara. Misidon kusan taxa taxandi hilloy. Honu ton xawa sujudina, ho ton taxa sujudina. Ala garu ɲa kitan na misida ɲa partinga. To ana go ɲi miside kedi no nga. Almami heti de, me a ɲi salli miside kedi. Lagaru ma, i ga ke mpoy maxono na xata maxo walla ma ga lagarni misiden calle ngalla. Ma ga lagarni bakka kunda ke men na ɲille no xotana. Aga an xaranta har miside ke almami ɲimme ya. A ɲi xaranŋundini, a Qur'ana tu, hafizu ɲana kamangan ke ma tu, وفقه الله لكل خير. Amma doko muskila sabu dangan maga ɲa hitana, yala kun xawa ba? Ha? Kun ta xawa. Idan an gana mungu, tano gara ko moxo me kubenu ga ɲangono, mungano kamma ɲa, an ta xawa ɲangona kamma, kona da moxo moxo go sahabanu ga da ko nere moxo me. Amma ken xaga gana mungu, hadamaren me ɲana ŋa i ga da mungu ke konanda dunge tay, an gana futundi ga da futunde ke konanda dunge tay. Ala mari bonondinanga. فثنى رجليه, faren di tanun pillu gusu. عليه الصلاة والسلام. واستقبل القبلة, a di jonkoy qibila ŋa, mana Alkaaba banŋen ŋa. فسجد, faren sujudi, سجدتين, sujudu hilliya. ثم سلم, saage ken palle faren da salamu ŋa ra, yani a da bada dabari. ثم أقبل, saage ken palle faren jonkoyi, على الناس, soron kamma, بوجهه, ti i yeson ŋa. Faren jonkoyi soron kamma ti i yeson ŋa. Sasa ni duna digi dunkonu garni sigoya, tanno serengane digamunu. Tan nan xawa na kaman payya, tan ŋa ma kaman payya, an da loxo a digamen di. Masalan, sere ŋa digamun, an ke ŋa kara tana hayini, ti ken ni loxonden ɲen. Ikhwani, ke so ku sariya ke noxon di, xutuba xaranŋa nan ni jonkoyini koy. Soron xa ni jonkoyini xutuba xaranŋa na ɲa mini kankan bara ɲa koyini. O jonkoyini xutuba xaranŋa na ŋa. Idan ken di me xa wara gabe gabe ɲaana. O ke faranta ŋa labara nan ta di tetten koy soron ŋa. A di diga lemmaxo. Badanna ŋa la di jonkoyoyi, a yille kattoyi. عليه الصلاة والسلام. فقال, faren ti, إنه, hintanen ŋa, لو حدث, a ga ɲi a ga n joŋe, في الصلاة, sallen di, شيء, honne ya, honne ga ɲi a ga n joŋe sallen di, warni ke kasetu gume an ta munda xotti banen dangiya. فقال, faren ti, إنه, hintanen ŋa, لو حدث, a ga ɲi a ga n joŋe, في الصلاة, sallen di, شيء, honne ya, أنبأتكم, ɲa ga xibarini, به, ti ken poya. Ho ga n joŋe sallen di su ɲa ga xibarini ti ken poya. Nxa ŋa ma ga xibari ti hoyi, ken da koy ho ma joŋe sallen di n ke ya mungu. عليه الصلاة والسلام. سيد ولد آدم. A jikun ni ke yi. A ga daga Fatihu Makka. An da i sallini ti soron ŋa, a wa tini ya Makka dunkonu. O kuni sorayo, o na terende ɲa do, o na hillo a sallini xasarindano ɲa noyi. N ke a na ga almami, n ga na salamu ŋa ra ga da timmanden dabari. Ken palle, a na danga, a na salli ti ya, an da salamu ŋa ra kuna giri na timmanden ɲa. Warni Makkanko kunta terende di. Sahih. Yere tuwanu nti, tuwanu ɲugono daga ti, an ga na salli nan duguta, an ga na salamu ŋa ra, an na to kuna terende ɲa de ga giri. Ikhwani, ken ŋa ɲini ga da salamu ŋa ra. Hono a di almami ŋa na i tini duguta hillandi ŋa kundo ho hana dangindi. Saga kan palle hadisan da mani koni. Faren ɲa alayhi salatu wassalam sada garno sallen di a di. A wa konna Makka dunkonu, o ga na salamu ŋa ra ga da timmanden ɲa, warno kuni sora o na terenden ɲa. Idan an ke xo miside ŋa almami hi ga na yi, an na an xawa konni soronda sada ko tangarniya. Makka he, hakati gabe ŋa ken konni. Hi gabe a ɲaana, man xanŋe ŋarni misiden di konni, mbala xo ɲaana. An ke xo tuwana. An ga na lay na hi be illa misiden di. An ga konni soronda ŋa ni, ni tuyinde hana ke kiten ni ke, a kiten ni ke, sunna nda ri ti kunda, a daga moxon ni ke, a daga moxon ni ke. An ga na tona illa a konne ke halle, soron ŋa kitte ku benu ga nde mana. Nxa soron ta moxo tu ke be wona ille, watina arta ille ne kundu de manin care. Makka he, idan ho an ga na ɲaana tuyindi soron ŋa, i ga na hami biran be a ga na dabare, hari duna dunkonu hay. I ga na la hi be ertin jamana ndinti na tuyindinu soron ɲa. I na publicité télé nu ŋa, diaya, makka he ti, arjonkanu ŋa, soron xa na ware do debe ɲimme, i ga terne na moxon ko ya xay. I na plaque nun dabar hoy ŋa be su ka humanten ga tunu moxon be. O do ke kota na ga ke a ɲaana, ke a ɲaana, ke a ɲaana, ke kota ke wa joŋene, ke kota ke a ɲaana. Min ta ɲaana kundwa. Mana a diaya wal i'lam, mana ni tuyindi tay. Idan an ken xaxa, an ni tuyindinte fare alayhi salatu wassalam, a ken xo nda ke a ɲa di tuyindi tay ya. Wala ko ko xallu ɲugo nan ke a ga na almami ŋa nta ko na xada, ke be ga liŋinda na ɲaana. Ay, ke be ga liŋanda ŋa ni, ken ta ɲaana misiden di de. Alla ga ti moxon be, fare ga ti moxon be, alayhi salatu wassalam, ke a ɲaana misiden di. Ken dan ke almami liŋun ga gemu, fa biha wa ni'mati. Ken dan liŋun ga ma gemu xa xadi, an to a xun na la da, an xalle ke walle a de. Makka he. Idan, ho ga ɲa ga n joŋe sallen di, ɲa ga xibarini tay. Idan, duna dunkonu di hinun cutu ke yi. An ɲa jamanen tunka ɲugo, an ɲa ministre, an ɲa ho ho ga na ɲa an na konniya. Jamanu yugono a di, jamanen tunka ɲugo, a do ministre nu benu ga ni manka manu ŋa. Har fiba ɲandi raga 15 minutes min bugu tele ŋa na koni nanti i ke ministre fulana fiba ŋiya. 15 minutes anta dangini kendi. An ba kana koniya. Walla ken ŋa mutahaddithuhu, a porte-parole ken na buguna koni tele ŋa. Danti monsieur le ministre walla monsieur le président ke sugula way. Amma ŋari watte sugi yo wa sutu. Parce que a su koniya. Kiyaniya, kiyaniya, kiyana wa su seda. Idan warni immanke kebe ga ŋa in xawana tuwa. An ga ma ken koni, o ko a ti nan ke ɲani immanke, walla ɲani ministre, walla ɲani ka ga na turunŋa tenga ŋa ga. Ha? An darni hoɲo ga nta kebe sedawa. Kiyani ga ti nan nan buguna koni soronda ŋani. Bugu an na koni soronda kebe ga ŋa. Idan, immanke hibe nda ŋa koni soronda kiyana no, soron xibari tayya. Walakin amma nan peti nan tangundo hinu da an da ɲa kunna ga walla na kumma koni de, mana kebe ga ni jaman xibare ŋa. Warni xawiye gano kellatna hanna mani gana lenki. A ɲi mati fare ɲa su konniya. Ke ma konan da ŋande. Kebe jagan xawa konni jamanda. Ŋa ji ke hame kitade. Ke farenti walakin xa. Sahih, nge allanti walakin. Yala ay gonu ŋano kumbe no gatini walakin ni. Tenga ga maga erewa. Antano. Walakin xa innama ana, annama nke fare, basharun, hatagan ke ɲani ŋa, mithlukum, a ga me ŋa. Walakin na wurgino kamma ti ke farnaxu ŋa. Ansa, ŋa mungunu, kama tansawna, xo a ga mungunu moxon be. Ke faren ti wa mungunu, xo ga mungunu moxon be. Amma nan peti nan tanke ŋa mungunu kiyen di ta 15 moxon be, kota su faren xa mungunu ta 15 de. Manan peti ke mana niya, xo munge ŋa ken kitta moxon be, ke munge wi ke ga kitta. A ra wa ɲaana munge nan gabi xallen ŋa. Ma ke a heti. Digame mana ni ke ay. Wanni hora gilla an da ga na munge xalben ŋa, fare ɲimi mati ya mungunu wa. Ma ke an ga tayi ko num famiyen ŋa. I famiyen danginte ɲani buru. Hibi cinne wa hamin nan dangi gampandi. Idan amanan na mungen cabatinten ni ke haqqen di, xo mungen xa sabatinten ŋa nan xa haqqen di moxon be. Sahih. Fa idha nasitu, gelli ŋa na mungu, fadhakkiruni, xa di n cimmandi. Ke fare ɲa hakkene ke de. Gelli ŋa na mungu xa di n cimmandi, o kuti ŋa na mungu maxa n cimmandi. Makahe. Qur'ana ɲaxamba kamma kota yogo a ti yala Ubay bun Kabin tano ŋa a na wasande ɲi kamma wa. Idan gelli ga na mungu xa di simmandi. An ga na mungu i ga na n cimmandi, xeeri xoore ɲa kene ke ŋa, an na sage katta sawaba ŋa. Ken palle ke farenti. Idan, hadisa kebe gari nanti, i wa munguna, mana Alla i mungundina, kudo inna mungunu kube ken na ɲa ga dangana sunne daif, hadisa ken ta sana, ken kota nda kona ga da. Wa idha shakka ahadukum, gella ga du banan be ga na sikka, fi salatihi, i sallen di, falyataharra sawaba, a na sawaba ŋa a na ken ɲugudari. Sahih. Soninkan xanne, ay gonu ŋa tini sawaba, ay gonu ŋa tini sahaba. Makke ayati. Idan ken ni soninkan xanne daga moxo ɲi. Ke farenti sere be ga na sikka ga kunde, a kaman na sawaba ɲugudari. A ga na sawaba ke yugudari, ho ga na jitanda maxa, falyutimma alayhi, a na timmande ɲa kamma. Sahih? A na timmande ɲa kamma. Thumma liyasjud, sage kan palla kaman nan sujudi, sajdatayni, sujudi hilliya. Idan, ke farenti sere be ga na sikka ga kundi i sallen di. A kawan na sahaba ŋa na ken ɲugudari, kebe nda jitanda maxa ni sallen timmandi ken kamma, ken palle a nan sujudi sujudu hilliya. Muttafaqun alayhi, Bukhari Muslim gema hadisa ke kamma. Wa fi riwayatin, a wa riwaya godi lil Bukhari, Bukhari dangani, falyutimma, a na timmande ɲa. Thumma yusallim, saga kan palla na salamu ŋara, ثم يسجد, saga ken palle a na sujudi. Idan, ke riwaya hana ke ti a na timmande ɲa, a na sujudu hilli sujudi. Amma Bukhari dan ke riwaya be ha ken ke kenta a na timmande ɲa. Ken palle a na salamu ŋara. Ken palle a na sujude ɲa. Mana ba'da salam. Idan ke hadisa na mani koyno, sere ga na sikki sallendi. Ho ga na jitandan maxa. An cikka, arakan cikkandi ɲani, manaxatandi ɲani. A jitandan maxa sikkandi ɲani. Walla a jitandan maxa naxatandi ɲani. Kebe ga jitandan maxa a ɲa ke ŋa bada wa ŋa. Idan karo ku illi ho ga jitandan maxa. Holo ga ɲa ga jitandan maxa jite ke, an ga golinti kannan kaga bi tarjih, an ga golinti jitande ɲa. Holo ga ɲa ga jitandan maxa a ɲa ke ŋa bada wa ŋa. Ho ga be ɲa ga jitandan maxa a ɲa ke ŋa bada wa ŋa. Amma ho ga ma jitandan maxa, a ɲa holoxe ŋa qabla wa ŋa. Sahih. Warni riwaya nu hilli ho maxa yere. Abu Sa'id riwaya kenti, فليطرح الشك وليبن على ما استيقن ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم. Yere ŋa ho a ma jitandi sikka ɲemme maxa. Adamani ɲa a soni dankanaxun kamma ke ŋa ni holoxe ŋa qabla salami ŋa kamma. Amma Ibn Mas'ud riwayandi, وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحر الصواب فليتم عليه ثم ليسجد سجدتين. وفي رواية البخاري فليتم ثم يسلم ثم يسجد. Idan Abu Sa'id al-Khudri qallen na kannan kaka manci ka homa jitandan maxa, a ɲa holoxe ŋa qabla wa ŋa. Ibn Mas'ud riwayan na kannan kaka manci ka ho jitandan maxa, kebe ga jitandan maxa, a ɲa ke ŋa bada wa ŋa. Ŋa ji ke hame kitadi. Amma a ga na ɲi sere be ga ɲa sikka yemme ɲa i bada ŋa sikka na ken kamanta kenta kedi ho honta ke ŋa. Walla an cikkan xa ŋa sikka na an duguta salle ŋa nan duguta ho hontan kamma. An da salamu ŋa ranta xunta an kusanta xa sikka hontan kamma. Aha, a ɲan condo me ŋa tuhuma ɲa ma kiɲe sikkam darja ŋa ho xantan kamma ku ɲa moxo nu sikkidi. Sahih, sere be ga ni sikka yemme ɲa ho hawa sikka na di. Honta ke kaman kamma warni watte ɲa ni ke, ke kaman ni watunte ɲa. Arno da jara. Hillandi an duguta halle golle ŋa ni sikkalli maxa halla hay kattay. Honta halla hay ni katta sikka ŋa yere. Sikkandi tuhuma ɲa na garan condo me ŋa ma kiɲe sikkan darja ŋa. Ken bire ŋa hontan kamma. Sahih. A tuna mire ma ŋar na ŋa kundun kamma kiɲe sikkan darja ŋa. Alwahamu ken bire ŋa hontan kamma kedi. Amma nda ɲa sikkan darja ŋa kitun nuku hilli ay. Idan araka ŋu sikkani naxato ani homa jitandan maxa a ɲa sikko qabla wa ŋa. An ci ka ho jitandan maxa a ɲa sikko a ɲa naxato bada wa ŋa. Intaha. Makke a he. Yala hora tini o, hari yala urkongo ndo sujudun na ke ɲa maxa do ni taban kundo a na ŋa sikka. A ko ga jitandan maxa a ɲa ho jitante ke ya bada wa ŋa, ho ga ma jitandan maxa. A ɲa holoxe ŋa, holoxe ni kannan kaxe ma golle ke dabari. Intaha. Ŋa jikki hame kitani. Sahih. Idan haditha bane wayre o na ken xara. O duguta ke haditha yi. ما جاء في السجود, ma haqatin kiɲe. Insha Allah, bane Allah ga na koyoyi. O wa dangana da kutten ŋa a do sujuden ŋa Abu Hanifa madhabin, madhab al-Hanafiyya. Sujuden ŋa yala ɲana qabla ma ba'da, sujuden cu su komante. Shafi'iyya ɲana kannan kaxaya. Malikiya ɲana kannan kaxayi, Hanabila ɲana kannan kaxa, insha Allah, kumbana darsun jonga dunga kun kamma, insha Allah.